La flûte murmura au bord de la rivière, et la lune sembla s'incliner pour mieux écouter. Dan tenait l'instrument comme on tient une promesse, léger, humble, infiniment attentif au souffle qui traversait le bois. L'eau devant lui était un ruban d'encre et d'argent, sa surface brisée par la respiration des poissons et par le passage silencieux de petites ombres qui n'appartenaient ni tout à fait au jour, ni tout à fait à la nuit. Chaque note que Dan soufflait se déposait sur l'eau comme une main amie, et quelque chose, plus bas, quelque chose qui n'avait que faire des frontières entre le monde des hommes et celui des profondeurs, répondait. Si cette histoire vous touche, restez jusqu'au bout, abonnez-vous et laissez un like pour que d'autres puissent l'entendre. La première fois que Fa apparut, c'était comme si la rivière avait reçu un visage. Sa voix n'était pas de mots, mais de vibrations, des perles de silence qui faisaient danser la flûte dans les doigts de Dan. Elle glissa hors d'une ombre claire, ses écailles prenant la lueur de la lune comme si elles avaient appris à retenir la lumière. Un bracelet de nacre entourait son poignet, un cadeau frêle offert par les vagues. Sa blessure encore fraîche témoignait d'un passé récent. La grâce de la musique avait, peu à peu, recousu ce qui semblait brisé en elle. Les habitants de Biaka chuchotaient que la guérison était un miracle ou une ruse de la mer. Dan, lui, savait seulement que sa musique lui avait rendu un sourire. Les rencontres entre l'humain et la sirène se firent vite habitude précieuse. Chaque soir, Dan grimpait la pente depuis le village, la flûte serrée sous sa cape et s'asseyait sur la pierre où la rivière formait un creux. Fa venait toujours à la même place, ses cheveux comme des algues dorées, ses doigts humides jouant distraitement avec le bracelet de nacre. Ils parlaient peu au début. La musique bâtit entre eux un langage sans nom. Dan imitait les phrases de la mer, Fa imitait les rythmes du village. Parfois, la lune les regardait en souriant, témoin muet d'un lien qui grandissait, patient et sans hâte. Pour Dan, Fa était à la fois fragile et robuste, une créature née de l'eau mais curieuse de ce qui vivait hors de son élément. Il lui apportait des petits présents, un morceau de pain au sarrasin, une plume oubliée, une petite figurine sculptée dans le bois d'un vieux banc. Fa, en retour, lui glissait des coquillages polis, des perles minuscules et un secret, la manière dont la mer garde les voix. Ces échanges étaient simples et vrais, hors des règles et des frontières, comme une chanson improvisée qui ne cherchait pas l'applaudissement. La nouvelle de leur amitié arriva inévitablement aux oreilles de la cour de corail. Le palais souterrain, construit comme une dentelle de corail et de pierre, vibrait d'un murmure ancien. Les couloirs résonnaient d'une autorité qui avait appris à parler avec les siècles. Le roi Tango et la reine Shi observèrent d'abord avec curiosité, puis avec mesure. Fa était protégé, encore marqué par ce qui l'avait blessé. Son rapprochement avec Dan soulevait des questions de devoir et de sécurité. Les traditions du royaume parlaient d'alliance, d'honneur, d'équilibre fragile entre mondes qui se regardaient sans toujours se comprendre. Ziran, le triton fiancé, n'écouta pas la mesure. Il regarda la musique et vit en elle une menace. Pour lui, l'amour se mesurait en fidélité à une forme, en respect des signes. Un trident levé au bon moment, un serment prononcé devant les eaux sacrées. L'idée que Fa puisse choisir librement, qu'elle tisse avec un mortel une intimité qui échappait à son rôle, réveilla en lui une jalousie qui se fit vite possessivité. Il avait été élevé à protéger l'honneur de sa lignée. Il croyait, de bonne foi, que protéger signifiait posséder. Sa fierté, comme un rocher sous une vague, était solide mais mal placée. Les avis se divisèrent. Certains conseillers du palais, plus prudents, craignirent que l'amitié ne devienne un ver enroulé sur les fondations. La prêtresse qui veillait sur les rites de guérison consulta les anciens écrits et il eut des présages mitigés. La reine Shi hésita entre la tendresse maternelle pour Fa et le poids de lois non écrites du royaume. Le roi Tango, homme plus patient, proposa d'observer, d'attendre, de laisser la mer et les humains se révéler à eux-mêmes. Mais la patience n'est pas une défense contre la peur qui pousse à l'action. Pendant ce temps, dans le village de Bia, les impressions allaient d'une admiration émue à une méfiance inquiète. La mère de Dan, femme au regard franc, aimait voir son fils apaisé comme après un retour de tempête. Elle ressentit cependant la crainte que la curiosité de son fils ne le mène vers des abysses qu'il ne connaissait pas.
Les voisins murmuraient des récits d'ancêtres qui avaient perdu la tête pour des apparitions marines. Dan, pourtant, se tenait au bord avec la détermination tranquille d'un enfant qui a trouvé un ami et ne veut pas le perdre. Les heures où tout semblait suspendu furent rares. Un soir, à la lisière de l'automne, la cour de Corail organisa une fête en l'honneur des récoltes marines. Un prétexte autant qu'une tradition. Fa y fut invitée, par la volonté du roi, pour montrer son rapprochement avec le peuple et apaiser les tensions. Elle se para d'une robe tissée d'algues finement ciselées, ses perles scintillant comme autant de souvenirs d'eau profonde. Dan, invité à observer depuis la berge, sentit une peur nouvelle. Comment être ce qu'on n'est pas lorsque tant le regarde? Ziran, à la surface, travailla sa colère comme on aiguise une lame. Lorsqu'il s'approcha, sa voix avait le timbre des vagues qui se heurtent à la falaise, ferme, sans complaisance. Il voulut en public affirmer son droit, rappeler les traditions, marquer le territoire d'une manière qui excluait la musique de Dan. Fa le regarda, blessé par la certitude de son fiancé. Entre eux, des mots se chevauchèrent, les anciens présents des familles furent cités comme preuve, des gestes anciens réclamaient obéissance. Dans l'assemblée, une tension monta, palpable comme la pression avant l'orage. Dan, ne comprenant pas toutes les coutumes anciennes, mais sentant la fissure qui s'ouvrait, joua. Sa flûte, d'abord, sut apaiser les nerfs. Des phrases claires, tendres, voilèrent l'âpreté des échanges. Fa sourit, apaisé. Pour un instant, l'harmonie sembla possible. Mais Ziran prit cela pour une humiliation. L'honneur, dans son cœur, exigeait une réponse. Il ne pouvait permettre que la musique foule les rites qui protégeaient son monde. Les fissures devinrent des cassures. Une nuit, alors que Dan faisait sa route habituelle vers la berge, quelque chose dans l'air annonça l'imprévu. Des algues tourbillonnaient avec une colère contenue, et la surface de l'eau était brune d'une agitation qui n'appartenait ni tout à fait au vent, ni tout à fait à la vie. Dan appela Fa d'une petite phrase, comme il le faisait toujours, et la réponse vint plus tard qu'à l'accoutumée. Une silhouette passa, grande et rapide, et la risée des vagues la suivit comme une traînée de mots inachevés. Il advint ce que personne n'avait osé annoncer. Ziran, poussé par une jalousie que la parole ne suffisait plus à tempérer, prit Dan. Le geste n'était pas grotesque ni bestial, c'était un acte ferme, calculé, comme on arrache une fleur pour la ranger dans un coffre d'ivoire. Des mains puissantes surgirent de l'ombre et empoignèrent le jeune flûtiste. La flûte tomba, roulant sur la pierre, et son chant se brisa en milliers de petites secondes. L'eau, qui jusque-là répondait aux notes, se fit complice muette. Fa tenta d'intervenir, son cri se brisa en éclaboussures. Ziran, déterminé à stopper ce qu'il voyait comme un scandale, fit glisser Dan entre ses bras et plongea, emportant avec lui la chaleur encore vibrante du village. La scène qui suivit fut une succession d'images et de sensations prises par la peur. Les gouttes piquaient les joues comme des épines de gelée. L'air, qui quelques instants plus tôt portait la musique de Dan, sembla soudain vide, comme si on avait retiré la corde qui tenait la nuit. Fa, laissé sur la berge, sentit sa poitrine se rétrécir. Le monde se réconcilia en une seule pensée. Dan avait disparu. Elle reconnut le mouvement des tritons, l'autorité du geste. Sa voix, qui auparavant saluait la rivière, se transforma en requête, puis en colère, puis en résolution. Au palais de Corail, les nouvelles coururent comme un courant funeste. Le roi Tongo, qui privilégiait la parole, se trouva face à une urgence qui réclamait action. La reine Shi sentit la fatigue d'ancêtres entassés, mais ses yeux s'emplirent d'une décision. Ziran avait commis un acte qui n'était pas seulement personnel, il avait touché à ce fragile fil entre les mondes. Pour beaucoup, il faudrait choisir entre justice et vergogne, entre protéger l'ordre ou écouter la voix d'une créature qui avait trouvé une amie parmi les humains. Pour Fa, l'impossible accueillit la volonté. Elle n'hésita pas. Là où la cour voulait trancher selon les lois, elle sentit que la vie, la joie qui avait grandi entre Dan et elle, demandait autre chose, le courage de désobéir aux attentes. Elle se mit en route vers la forteresse de Corail, chaque mouvement chargé d'une énergie nouvelle. Ses alliés furent des visages inattendus, une prêtresse qui croyait davantage aux signes qu'aux sentences, de jeunes guerriers lassés par le poids de la tradition et quelques anciens du royaume qui, adolescents, avaient eux-mêmes tissé lien avec la terre ferme.
La mère de Dan, apprenant l'enlèvement, ne demeura pas inactive non plus. Elle battit le sol du village de ses pas, rassemblant ceux qui voulaient aider. On parla de torches, de bateaux, de cordes fortes et d'une solidarité humaine qui, loin d'être vaincue par la peur, se dressait. La rivière, qui avait vu tant de choses, garda le silence de ceux qui préparent une révolte tendre. Des chansons de veille commencèrent à naître sur les bancs, des mélodies simples pour apaiser la peine et forger le courage. Fa trouva, au palais, le roi et la reine sur leur trône de corail poli. Ziran se tenait là, le menton haut, mais les mains légèrement tremblantes. Les mots furent échangés, parfois coupés par l'émotion. Fa parla en premier, sa voix pleine d'une détermination que la mère elle-même semblait reconnaître. Elle ne demanda pas seulement la liberté de Dan, elle demanda le droit pour chacun de choisir l'amitié, même si cette amitié dérangeait l'ordre ancien. Elle avança son bracelet de nacre, symbole de lien, et parla de la musique qui avait guéri une blessure que les remèdes ne touchaient pas. À ces mots, la cour se retira un instant dans le silence. Ziran tenta de justifier son geste. Il ne l'avait pas fait pour cruauté, mais pour remédier à une crainte. Ses paroles, cependant, résonnaient comme des rochers raclés par l'écume. Certains entendirent dans sa voix la peur d'un roi qui perdrait autorité si l'amour échappait à sa mesure. D'autres devinrent plus durs. La justice, pour l'instant, semblait hésiter entre punition et expiation. Mais Fa, dont le regard était devenu acier subtil, promit que si la cour ne rendait pas Dan, elle et ses alliés prendraient les choses en main. On parla de chercher, d'arpenter, de plonger au-delà des jardins de corail vers des grottes où la lumière ne joue pas. Le roi Tango, avec un souffle qu'on n'aurait pas cru possible chez un monarque, émit la permission de conduire une délégation, non pas en guerre, mais en mission de sauvetage. Sa voix, grave comme un tambour ancien, déclara que la vie d'un enfant humain ne pouvait être un pion dans des jeux d'honneur. Sa décision divisa. Certains murmuraient que c'était le début d'un nouvel ordre, d'autres craignaient la colère des Tritons. Fa se prépara sans attendre. Elle rassembla ce qui tenait de sa vie. Une petite bourse de perles, le bracelet que Dan lui avait un jour offert, il avait voulu sculpter une petite flûte dans un coquillage, et la certitude que la musique, cette langue qui les avait unis, serait leur fil. Sa détermination avait une couleur, celle des abysses au petit matin, quand tout semble possible. Elle se tourna un instant vers la surface, comme pour sentir la brise du village, et la larme brilla aux commissures de ses yeux. Ce n'était pas la tristesse qui gouvernait son visage, mais la clarté d'une mission. La nuit tomba à nouveau sur la rivière. Dan, quelque part sous les vagues, ressentit la même chose qu'au moment où il avait quitté la berge, la musique qui pétrit l'air. Mais cette mélodie n'était plus la sienne, elle venait de loin, mêlée au rythme des cœurs qui ne renoncent pas. Fa, de son côté, sentit la mer lui parler de caches anciennes, d'algues qui font des filets et de grottes qui avalent le son. Elle comprit qu'il leur faudrait quelque chose de plus que des accords. Il leur faudrait confiance, une stratégie sculptée dans l'amour. Avant l'aube, au seuil de l'action, Fa s'agenouilla sur une pierre humide, plaça sa main sur la surface de l'eau et chanta une note grave, longue, comme un serment. La note coula jusque dans l'abîme et revint chargée d'une réponse. Ce n'était pas la voix d'un seul allié, mais le murmure de ceux qui n'acceptent pas l'injustice. Des filets furent ourdis, des routes entre les coraux furent mémorisées, et une promesse se forma, simple et tranchante comme une lame. Dan serait retrouvé. La dernière image avant l'aube fut celle d'un bracelet de nacre posé sur une pierre, symbole de ce lien fragile et puissant. Fa leva les yeux vers la lune, qui semblait retenir son souffle. Ses lèvres murmurèrent un mot que la rivière gagna aussitôt, comme si la mer elle-même répétait l'engagement. « Viens !» Le plan n'était encore qu'un battement d'ailes, il était imparfait, mais vrai. Et tandis que la berge attendait, que les villageois rassemblaient lumières et cordes, que la cour de corail pesait les conséquences, une pensée demeurait dans les cœurs. La bataille pour la liberté venait de commencer. Le fil entre la musique et la mer, entre l'amour et le devoir, venait d'être noué en un point qui changerait à jamais ceux qui oseraient le traverser. Les villageois attachèrent leurs cordes aux pieux, les pêcheurs apprêtèrent leurs barques, et les enfants, dont les parents avaient permis qu'ils suivent à distance, restèrent cachés derrière des amas d'algues tressées. Fa passa d'un visage à l'autre, déposant une main brève sur l'épaule, murmurant des consignes simples comme on scelle une promesse. «
Restez sourds aux rumeurs, suivez le fil, ne perdez pas la note. Sa voix, claire, portait la pesanteur d'une promesse déjà faite. La délégation choisie par le roi Tango n'était ni une armée ni une troupe de chasseurs. C'était un petit convoi de ceux qui connaissaient les plis et les failles de la mer. Il y avait Lio, aux yeux creusés comme des coquilles, qui savait où les courants glissaient sans laisser de traces. Nara, qui, avant que la cour ne la mette à l'écart, jouait pour apaiser les tempêtes. Myrène, guérisseuse des plaies ouvertes et des peines closes, et quelques gènes des jardins de corail, rapides pour plonger et se cacher. Fa portait le bracelet de Dan à son bras, et la petite flûte incomplète pendait sur sa poitrine, attachée par du fil de nacre. Ils se glissèrent hors de la berge, à la lueur pâle des lanternes aquatiques. Les coraux, d'abord familiers, s'effaçaient en silhouette, puis en ombre qui avalait la lumière. Fa fredonna une première note, basse et longue, qui ne cherchait pas à charmer, mais à reconnaître. Elle sondait la colonne d'eau, trouvait les cavités où le son se cachait, marquait les apports d'air comme on suit des balises. La route première les mena au-delà des jardins connus, vers une faille que Lio nommait la gorge muette, un sillon rocheux où la mer avalait les bruits et rendait les voix étouffées. Là vivent les gardiens du creux, dit-il à voix basse. Ils servent qui les paie en honneur. Ziran leur donne des ordres. Les visages se firent plus durs. Les filets ourdis dans la nuit furent déroulés, tendus pour qu'ils puissent passer sans bruit. Et les routes entre les coraux, mémorisées à coups d'anneaux noués, furent suivies comme on lit un alphabet secret. Pendant ce temps, sous la surface, Dan gisait lié par des algues serrées, dans une cavité où la lumière semblait ronger la pierre. Son cœur battait encore avec la musique qu'il avait portée. Parfois, les chaînes vibraient d'un écho lointain. Il fermait les yeux et laissait mémoire et son faire, la flûte inachevée, le bracelet de nacre, la promesse de donner un nom à la musique. Il ne savait pas si le monde de la surface le cherchait, mais il sentait comme une respiration commune qui revenait de loin, une note qu'il ne pouvait expliquer, mais qui lui disait « ne cède pas ». Fa sentit la même note. Elle savait qu'elle n'était pas la seule à l'entendre. Elle s'aperçut qu'au-delà des courbes du rocher, un faible contrepoint tremblait, hésitant entre espoir et peur. Ce n'était ni la voix d'un gardien, ni celle du roi. C'était la musique retenue d'un seul cœur, tendue comme un fil qui demande à être repris. La délégation approcha l'entrée d'une grotte dont la bouche, garnie de dents coralliennes, semblait mâcher la lumière. Des sentinelles, silhouettes solennelles, patrouillaient en silence, leurs têtes ornées de coquilles à signaux. Lio fit un signe et tout le monde se suspendit, comme une respiration. Fa prit la flûte. Elle posa les lèvres contre l'ivoire inachevé et laissa sortir une seule note, vibrante mais discrète, un fil ténu qui ne cherchait pas à rompre la nuit, mais à lier les cœurs. Cette note sembla teinter contre la pierre et revenir doublée. Une silhouette se détacha dans l'ombre, une jeune garde du creux, dont les yeux brillèrent d'une interrogation. À sa suite, une autre voix, plus basse, répondit, mais pas en ordre ni en commandement. C'était un souffle hésitant, comme si la musique avait frappé une corde sensible. Fa changea la mélodie, inscrivit dedans des motifs connus, la chanson que Dan lui avait apprise sur la rive, et la transforma en un potentiel passage. Ceux qui l'écoutaient y trouvèrent des souvenirs muets. Dans la cavité où Dan était retenu, la note parvint comme une caresse à travers les algues. Il essaya de fredonner, mais ses lèvres ne purent que murmurer. Pourtant, chaque son qui s'échappait rappelait à la mer un nom, Dan. À l'extérieur, Fa sentit la respiration du groupe se resserrer. Elle sut qu'ils étaient prêts, mais elle sut aussi que Ziran n'abandonnerait pas sans peser, et que la cour avait des oreilles au-delà des pierres. Soudain, un claquement sec devança leur mouvement. Une sirène de cornes, petit corail frappé, convoquant l'attention. Quelque part en avant, un groupe de tritons armés s'était rassemblé. Lio chuchota. Ils ont reçu l'ordre. La peau de Fa se hérissa, elle sentit le poids de la décision. Elle aurait pu tenter la fuite, retourner vers la berge et changer la stratégie. Mais la promesse, celle qui avait noué le fil entre la musique et la mer, pesait plus lourd que la crainte. Elle appela alors la note la plus pure qu'elle connaissait, une haute comme un fil tendu, qui n'aurait pas pour but de vaincre, mais de rappeler à l'ennemi pourquoi il avait choisi la mer, le chant de ceux qui se souviennent. Les gardiens du creux hésitèrent, comme si une mémoire partagée glissait sous leurs armures.
Quelques-uns, plus jeunes, baissèrent leurs hallebardes, incapables de soutenir leur regard. Mais d'autres, forgés par la peur d'un roi qui voyait toute liberté comme une fissure, avancèrent avec l'obstination du devoir. La première charge se fit dans un silence habité. Les filets cliquetèrent, les algues claquèrent comme des cordes tendues, et la grotte avala la lumière. Fa entendit derrière elle le souffle du monde se resserrer. Elle sut que la bataille ne serait pas seulement de force, mais de musique et de cœur. Elle invita ses compagnons à s'avancer, un pas après l'autre, et glissa la flûte dans sa manche, prête à appeler la note qui couperait le souffle du monde ou qui rallierait à eux des voix qu'ils n'avaient pas encore imaginées. Fa prit une profonde inspiration et laissa la note grandir, non comme une arme, mais comme une main tendue. Elle laissa couler dans la flûte les motifs que Dan lui avait appris, ceux qui portaient les rives, un rythme léger comme des pas sur le sable, puis une phrase ascendante qui semblait appeler un nom. La pierre vibra, les algues qui couvraient la grotte frémirent comme une chevelure secouée par le courant. Autour d'elle, ses compagnons firent cercle, prudemment. Lio, la mâchoire serrée, tint sa hallebarde basse, prête à bloquer l'assaut. Les gardiens du creux qui n'avaient pas cédé à la mémoire avancèrent en colonne, leurs traits tirés, la bouche scellée par l'ordre. Mais la musique avait déjà ouvert quelque chose. Les gestes des plus jeunes devenaient incertains. Des regards se tournaient vers la bouche sombre de la grotte comme pour écouter un récit oublié. Dans sa prison, Dan sentit la note se frayer un chemin jusque dans son thorax, comme un doigt qui éveille une corde. Il ne pouvait guère produire un son fort, mais il trouva dans sa gorge une résonance, juste assez pour répondre par un souffle. Ce souffle, pauvre et vrai, fit vibrer les algues autour de ses poignets. Une des lanières céda, une fine lumière s'insinua entre les textures humides. Dan prit le morceau de nacre que Fa lui avait confié jadis et appuya sa lèvre contre l'ivoire cassé. Il ne restait qu'un fragment, mais il suffit à produire une note courte, comme un appel rendu plus aigu par l'émotion. La réponse se répandit. Ce petit cri de flûte se mêla à l'écharpe que Fa tissait et forma un contrepoint fragile. Les algues qui le retenaient oscillèrent, puis semblèrent chercher où poser leur adhérence. Un filet céda, puis un autre. Dan sentit la chaîne de coraux qui l'étreignait s'alléger. Il glissa une main vers l'avant, trouva un anneau, le tira. La pierre gronda sous un pas. Quelqu'un approchait du fond de la cavité. À l'entrée, un jeune garde, celui dont les yeux avaient brillé d'interrogation, prit une décision que ses aînés n'avaient pas envisagée. Il laissa tomber son arme comme on jette un poids mort et se glissa souple entre les colonnes de corail, cherchant l'ombre où les notes se faisaient palpables. Son visage était fermé, mais ses mains tremblaient. Quand il aperçut Dan, pâle et enlacé par les algues, quelque chose en lui se rompit et se donna. Il coupa les lanières avec l'outil qu'il tenait, d'un geste précis et sans bruit. L'instant qui suivit fut rapide et d'une violence contenue. Des voix commandèrent, la corne d'un chef tint comme un coup sec, et plusieurs gardiens reprirent leur forme martiale. La grotte devint un théâtre d'ombres et de sons où chaque note dictait un mouvement. Fa intensifia sa main. Elle connaissait maintenant la voix. Si elle voulait sauver Dan, il fallait que la musique ne se contente plus d'appeler, mais qu'elle couvre l'attaque, qu'elle protège. Elle tissa alors une cadence basse, une houle sonore qui enveloppa ses compagnons, atténua les frappes, brouilla les signaux. Les jeunes autour d'elle se sentirent portés, comme si la mer elle-même prêtait ses bras. Dan, libre, se redressa lentement, la tête encore lourde, la bouche scellée par l'effort. Il posa une main sur le fragment d'ivoire, prêt à répondre à la mélodie qui le ramenait à la surface. Au même instant, une ombre plus haute que les autres se dessina à la bouche de la grotte. Ziran, ou l'un de ses lieutenants, apparut, silhouette coupante, et sa voix ricana. « Vous croyez que la mémoire suffira ?» Derrière lui, d'autres ordres s'élevèrent, plus pressants, plus sombres. La marée d'adversaires se resserra. La bataille n'était pas finie, elle changeait seulement de visage. Fa échangea un regard avec Lio. Aucun mot n'était nécessaire. Ils se préparèrent à pousser plus avant dans la grotte, tandis que Dan, encore faible, serrait le morceau d'ivoire comme une promesse. La musique alla chercher d'autres cœurs, étira ses fils, et la pierre sembla écouter. La silhouette de Ziran se découpa, haute et menaçante, tandis que le souffle de la grotte se chargeait de sel et de notes.
Son rire se brisa contre la cadence que Fa refaisait, plus dense, tressée de contre-rythme pour détourner les lames et rendre incertains les pas. Les gardiens, formés à obéir à ce chef, hésitèrent. La musique avait mis un voile entre l'ordre et l'instinct. Le jeune garde qui avait libéré Dan recula, le visage en feu, comme s'il craignait l'ire d'un souverain. Mais il ne renonça pas, il demeura aux côtés de ceux qu'il venait de sauver. Ziran avança d'un pas, et la pierre grommela. Il leva la main, commandant la marée d'assaut, mais Fa ne permit pas que sa voix soit étouffée. Elle fit naître une phrase claire, une courbe de son pareille à une lame repliée, qui vint se poser sur la bouche de la caverne. Les gouttes d'eau au-dessus, retenant leur chute, suivirent le contour du son et tombèrent ensemble, en un battement qui ponctua la mélodie. Dan, les muscles encore vacillants, trouva l'équilibre en s'appuyant contre une stalactite. Le fragment d'ivoire reposait contre ses dents. Ses lèvres, gercées, formaient la note avec une précision qui lui surprit lui-même. Il souffla. Ce ne fut pas seulement un son, mais une prière ancienne, un nom esquissé que la flûte compléta. Les deux timbres se répondirent, comme lorsque la mer et la falaise se parlent depuis des lunes. Un frémissement parcourut la grotte. Des plaques de corail s'écartèrent, non brisées, mais soulevées, comme si elles acceptaient l'appel. Parmi les rangs des gardiens, plusieurs hésitèrent plus longuement. Il y eut des regards qui se perdirent vers le plafond, comme à la recherche d'une vérité enfouie. La musique ainsi tissée n'ordonnait plus seulement la défense, elle réveillait la mémoire que Ziran avait voulu arracher. Ziran fronça les sourcils, il étendit le bras et les lames reprirent leur danse. Son ordre cria dans la cavité, rude et rapide. Alors Lio bondit. Sa hallebarde décrivit un arc, étincela sur l'eau, enfonça le premier cercle des gardiens qui tentaient de former un bouclier. Il se mouvait avec une économie de gestes qui parlait d'années de combat. Mais à chaque attaque, Fa plaçait un surgissement sonore qui amortissait la violence. Un pouls sous la lame, une vague qui donnait aux cheveux et aux tuniques une légèreté illusoire. Le jeune garde, dont les mains tremblaient encore, prit position pour couvrir l'ouverture par où Dan était sorti. Il avait dans le regard la détermination de ceux qui acceptent que leur vie bascule en une seconde. Lorsqu'un gardien s'approcha pour frapper, il se jeta en avant et le stoppa d'une lance habilement posée. Ils se battirent sans fureur mais avec une efficacité qui trahissait une foi nouvelle, la foi en ce qu'ils défendaient maintenant. Ziran, voyant son ordre contrarié, fit un pas vers Dan. Il voulait l'atteindre, l'écraser avant que la mémoire ne se propage davantage. Sa présence était comme une tache d'ombre qui avalait la clarté de la flûte. Il parla et sa voix devint un gravier jeté contre la musique. « Tu crois que des airs d'enfance te rendront maître des choses ?» Sa main se referma, prête à asséner. Dan posa la main sur la pierre glacée pour rester droit. Son souffle fit vibrer à nouveau le fragment d'ivoire. Il ne cria pas, ce n'était pas dans sa force. Mais la note qu'il forma fut longue, entière, traversée d'une gravité qui venait de la reconnaissance d'un nom. Dans cette note, il n'y eut pas seulement la mélodie. Il y eut le souvenir de mains qui autrefois l'avaient posé sur sa tête et l'avaient béni. D'anciennes paroles que même ses chaînes ne purent effacer. Les algues qui retombaient semblèrent s'arrêter, suspendues à l'écoute. Un silence s'insinua, aussi net qu'une lame entre deux pierres. Ziran eut un léger tressaillement. Ses traits se crispèrent, non plus de colère, mais d'une contrariété intime. Autour de lui, des visages d'hommes s'adoucirent, des rides se radoucirent comme si un souffle jeune passait. Fa sut alors, sans qu'aucun mot fût échangé, qu'il ne suffirait pas d'une simple bravade pour vaincre. La musique continuait de filer. Ses doigts dessinaient une suite de motifs qui n'appartenaient ni au présent ni à un passé immédiatement reconnaissable. C'était plutôt un pont entre les deux. Ziran avança encore. Il voulait rompre ce fil par la force brute. Lio se posta devant Dan, hallebarde levée, prête à briser l'assaut. Mais cette fois, ce ne fut pas Lio qui frappa le premier. Le jeune garde, ayant trouvé en lui une certitude nouvelle, lança sa lance et frappa la jambe d'un lieutenant de Ziran. La pointe se planta, le cri étouffé du blessé fut avalé par la pierre. À cet instant, quelques-uns des gardiens reculèrent, troublés de frapper des blessures qui semblaient réveiller plus qu'elles ne servaient la défense.
Alors que la mêlée menaçait d'embraser la grotte, la pierre, fidèle à son ancien office, se mit à vibrer d'une manière différente. Une résonance profonde, comme un basson de la terre, émana des fissures. Une lumière ténue, d'un bleu profond, glissa à travers les interstices entre coraux et algues. Ce n'était pas la lumière du jour, ni celle d'une torche. C'était une clarté qui venait d'en bas, d'un ancien cœur oublié. Lio sentit la chaleur monter à ses pieds, comme si un bras de lave lointain repoussait le froid humide. Fa accentua son jeu. Elle laissa tomber des notes longues, qui roulaient et revenaient, et avec elles, la clarté se fit plus vive. Des images, fugitives comme des gouttes, affluèrent. Des silhouettes qui célébraient au bord d'une eau noire, des mains qui gravaient des signes sur la pierre, un enfant qui apprenait la flûte et qui courait vers la mer. Ces visions ne firent pas seulement souvenir, elles appelèrent. Les gardiens dont le cœur n'avait jamais été tout entier dans la tâche ressentirent une traction. Certains baissèrent leurs armes, les doigts incertains. On nous dit que la grotte revivifiait sa mémoire originelle, non celle des ordres aux armées, mais celle d'un lien premier entre l'homme et la pierre, entre le champ et l'eau. Ziran rugit, furieux de cette trahison de la pierre. Il voulut frapper Fa d'un geste large. Mais Lio fit un pas en avant et, par un mouvement qui n'était plus pure force mais réponse, il parvint à détourner l'attaque. L'impact fit éparpiller des gouttelettes qui prirent la lumière bleue et les rendirent comme des pierres précieuses. Dans le chatoiement, un ancien symbole gravé sur la paroi, longtemps effacé par la croûte maritime, se révéla. Un cercle percé d'une onde. Le symbole attira les regards, et, pendant un souffle, la haine qui animait Ziran sembla moins sûre d'elle. Le jeune garde se précipita vers la paroi. Il posa sa main où le cercle apparaissait, puis tourna son visage vers ses frères d'armes, comme pour dire « Souvenez-vous ». À sa voix, brève mais ferme, plusieurs murmures répondirent. « Nous avons juré », dit-il, et sa phrase se perdit en une supplication collective qui trouvait dans la musique l'écho pour être entendue. Ziran, sentant son autorité chanceler, fit un dernier effort. Il cria un ordre qui avait pour but d'écraser la volonté de ceux qui vacillaient. Mais sa voix, poussée, frappa contre la note que Dan tenait et se brisa en éclats. À la surprise de tous, la pierre ne répondit plus à Ziran. Elle avait choisi. Les lanières d'algues qui retenaient encore certains prisonniers se détachèrent avec un bruit de tissu mouillé et tombèrent dans un filet. Des chaînes se déroulèrent comme si elles obéissaient à une antique couleuvre. Profitant de cet instant, Dan se traîna jusqu'à la base de la paroi. Sa main, tremblante mais sûre, chercha une rainure. Il y trouva un petit levier enfoui sous les dépôts marins, un mécanisme ancien, simple et patient qui n'attendait que la combinaison du son et du geste. Fa posa la paume sur sa tête pour lui donner la force de persévérer, et Lio couvrit leur arrière. Avec effort, Dan active le levier. Un mécanisme gémissant fit descendre une dalle. Derrière elle, un courant d'air, salé et vivant, se jeta dans la grotte. La présence de l'air acheva de dénouer les craintes. Quelques-uns des gardiens, pris par un repentir trop vif pour être contenus, baissèrent les armes et tombèrent à genoux. Ziran sentit le sol lui échapper sous les pieds, non physiquement mais moralement. Ses yeux brûlèrent d'une rage qui ne trouva plus de proie véritable. Il recula, son manteau battant comme une voile, et, d'un geste brusque, se retira vers l'ombre de l'entrée, rassemblant ceux qui lui demeuraient fidèles. La musique de Fa, tressée maintenant de l'intervalle que Dan avait su inscrire, continua de luire dans l'air. Elle ne cherchait pas la victoire par la destruction, elle rendait au lieu sa propre mémoire, et cette mémoire choisit des alliés plutôt que des ennemis. Ceux qui avaient été esclaves d'un ordre sans visage retrouvèrent, en cet instant, le sens des gestes qu'ils avaient accomplis autrefois, protéger, nourrir, garder. Une femme parmi eux, une gardienne âgée dont le visage portait les traces de tant de veille, prit la main du jeune garde et murmura une bénédiction longuement gardée. Ziran, le visage dur, fit volte-face et s'éloigna. On le vit encore jeter un regard qui n'était ni un adieu ni une promesse. C'était l'œil d'un homme qui sait que la partie n'est pas finie. Les derniers échos de ses pas se noyèrent dans le mugissement lointain de la mer. La caverne, apaisée, resta pleine de cette lumière bleue qui se déplaçait en vagues douces. Fa cessa de jouer et posa la flûte contre sa poitrine. Les respirations se calmèrent, les battements de cœur reprirent leur mesure humaine.
Dan, affaibli mais debout, lâcha le fragment d'ivoire. Il tomba sur un genou, les mains croisées sur la poitrine. Autour d'eux, les visages exprimaient un étrange soulagement, comme si une lettre longtemps écrite venait enfin d'être lue. Lyo, le souffle court, regarda vers l'entrée où Ziran avait disparu. Il savait que ce départ n'était qu'une halte. L'ombre pouvait se recoder et un chef déchu savait mieux que quiconque comment rassembler des rancœurs. Pour l'heure, la grotte respirait, la pierre avait retrouvé sa voie. Et dans cette voie, un chemin se dessinait, un chemin qui menait hors de l'oubli et peut-être plus loin vers la mer elle-même. Fa aida Dan à se relever. Le petit groupe se rassembla, les bras enlacés, comme pour affronter ensemble ce qui viendrait. Dehors, le vent qui venait de l'océan portait une odeur nouvelle, porteuse d'énigmes et de promesses. Ils se préparèrent à sortir, sachant que leur route ne serait plus la même. La mémoire qu'ils avaient réveillée avait changé le monde qui les entourait. Mais ils n'avaient pas encore vu tout ce que recelait la roche, ni compris quelle dette le passé pouvait réclamer. Ils firent quelques pas vers la bouche de la grotte, où la lumière du jour s'ouvrait en un mince cauchemar de clarté, et leurs silhouettes se dessinèrent contre l'horizon mouvant de la baie. Le jeune garde, maintenant solide à leur côté, leva la main pour dégager l'algue qui recouvrait l'ultime marche. Une fois dehors, l'air marin frappa leur visage comme une vaste main. Ils se regardèrent, pleins d'une fatigue mêlée d'espoir. Le son lointain d'une corne répondit, cette fois non comme un ordre de guerre, mais comme un écho à la vie qui reprenait son cours. Quelque part au-delà des falaises, des voix s'élevaient, elles n'étaient pas tout hostiles. Et tandis qu'ils s'avançaient, le paysage révélait des signes, des marques sur les rochers, des repères anciens recouverts par le sel, et la certitude qu'une route, plus vaste que leur peur, attendait d'être parcourue. Ils n'avaient pas encore parlé de ce qu'ils feraient ensuite, mais chacun savait que le nom soufflé par Dan, la mélodie de Fa et le symbole gravé sur la paroi étaient désormais inscrits dans leur destin collectif. Le rivage leur offrait une promesse et un avertissement. La mer garde les secrets, mais elle ne les retient pas sans raison. Ils prirent la sortie, pas à pas, avec la musique encore fraîche dans la poitrine.